fornaio e la sposina, il marito lavora in officina. Si rudela una spuslena, su marè al lavora in ufizena. I andeven ben, i eren feliz, com du anzal in paradis. Ma i è mgnò un guast familiär a causa dal furner. L'è un zuvnot ed 24 ann, energic, pien d'afan. Tut i dè a la matena al purteva al pan a sta spuslena. E in dal scarzer tot du là in ca, una giorneda i en andè ed là. Al fo alora al mumant bel, sora al let matrimoniel, i tachen a fer i zug e al furner al feva fug. Mantar che cusevan al pan tot du feliz, a sent una suneda ed campalen d'impruvis. Puvrat no, mo che brot guai! I an sunè, mo chi sarà mai? Cosa pansa la spuslena? La sera al furner in la latrena, e po, sanza ster spzir, la cor subit a avrir. Quand l'os al fo avert, la smarafiè, la ves che l'era so marè. Lo al ven sdantar e po i des: Ma cum'ela ti incamis? Am san cavè i pagn perché vleva fer un bagn. Lo al dà un'uceda in l'ancantaun e al va d'un paniraun. Mo di so, cus'esti a fer? Ila i des: L'è dal furner, l'à lassè que muminten che l'è andè so d'un inquilen. Lo al fè subit di suspet, cor al va dar sot al let, e drè al cumò, sot l'armuar, guerda in la stanza, guerda in ca. Al va vadar in cantena e po al dis: L'è in la latrena, e su muier pran scruver al ches: L'altra sira i ò pers al cef. Lo al cor za tot d'un trat e va a ciamer al frab. Alora svelta la spuslena al vera subit la latrena. Al furner al selta fora, bianc com al lat da la gran pora, al tremeva più non pos, as l'era fata tot ados. Ciapa al paniren in spala e po al sa mola zo la bala. E quand al fo metè la suzes bela, a trova al marè longa la schela. Oh, che bela combinazion! A san andè a tur al paniron. Alora lo al taca a dir: Vo a purtè sampar al pan a mi muier. Lo i dis: Se, perché l'è cuntenta, a i dag du pagnot per un pcan ed carsenta. E axè al furner a i passè la pora, e chel al cor e seltan fora. Al se slongan in dal fer la schela, tic e dai, la zirudela.